Жанымдан азизым, көзімден нұрым, Ершейден қиметлі, үрметлі ана. Бақтым, хуванчым, қалбімде сырым, Күлбақчам, барым, севімлі ана. Сабилік чағымның сары, ана. Осмүрлік деврімнің бары, ана. Үмітім, хаялым бағлыдыр сана. Өмірімнің гонжесі, севімлі ана. Гече юхуну чоқ кере болгенсін. Ойнасам севініп, мен күлсем күлгенсін. Кейфімні бозғанда сарарып солғансын. Дердімнің девасы, севімлі ана. Сөзлерінің денізге дерияға сығмас. Сен үшін ачылған гүллер де солмас. Дестанлар яссам да, иллерім талмас. Күнімні оқшаған, севімлі ана.